Bunita mainta organisa pa Family First Foundation, un mainta cu hopi hende a bini y scucha naturalmente expertonan den relacion cu a bin duna consehonan na diferente famianan aki na Aruba. Ta asina cu den e meta, den e vision di logra un comunidad sano, di logra hobennan tambe cu ta destaca den nos comunidad, bes tras bes nos ta worde recorda cu e fundeshi, e pilar di mas importante pa un sociedad bay dilanti, pa un sociedad desaroya positivamente, ta e base, ta e famia. Famianan fuerte lo contribui finalmente na muhernan fuerte, hende hombernan fuerte, hobennan mas fuerte, y esey ta siguramente locual ta destaca particularmente henter e luna di november. Nos a mira cu tabatin e Dia Internacional di Hende Homber, por ehempel, poniendo enfasis riba e potencial, e derechonan di hende homber. Den luna di september nos a mira e hende muher su fortalesa den nos sociedad y pakico ta importante pa respeta. Dia 20 di november nos a celebra e derecho internacional di muchanan, e tratado aki, y awe nos ta mira un biaha mas cu tur esaki ta bin hunto den un seno cu ta e hogar, cu ta e famia. Manera m'a bisa taba e ta a la proposito nos a scopa e scoge e topico, esey ta sanando relacion, sanando relacionnan destructivo. Y pasobra nos ta kere na manera di Family First, nos ta kere cu sana relacionnan sano ta algo hopi fundamental pa no solamente nos bida personal, pero nos tin diferente sorto di relacionnan, m'a bisa hopi biaha caba, nos tin relacionnan personal, pero nos tin relacionnan profesional y como den un comunidad nos ta funciona hunto. Nobody can live alone and function well alone. Pesey nos a bisa bosa den nos cultura eigenlijk bo por wak algun cos masha bonita mes, algo mi ta semper mi ta encanta den cos di relacionnan di nos tin hunto. Unda bo ta bay e ta un bon dia, un bon tardi, nan por bisa na Holandes e ta un dorpsmentaliteit, pero e ta conecta nos cu otro. Pero mi ta kere si nos por bay mas profundo pa wak hopi biaha relacionesnan ta worden eigenlijk establece den nos famianan. E ta, it is a lifetime thing. E ta bay gewoon for di ora bo ta chikito y el a cuminsa den bida manera bo ta muchanan y e ta sigui y bo no ta have te door, bo no conoce eigenlijk van, hey, there are certain things, algun cos mi por cambia. Y pesey Leslie Furnick aki nan awe mainta pa nos por haya hopi tips, bo a wak caba, el a comparti cu nos con bo por wak eigenlijk cu relacionnan ta healthy of unhealthy y con nos por identifica esey y con nos por stop esey y nos por build. Esey ta mi punto. I think that people are very hungry to know how to change, how to heal a relationship, because they all know that relationships are so important and it's so damaging. And so I think it's also helpful for them to hear and be validated that even people who are professionals, even people who are educated, can be in destructive relationships. And so how do we begin to admit that and move beyond that? I'm so thankful that both men and women are here because I think men play a really important part in family life. And if men don't feel valued or important or that they don't see the role that they have, that a woman can't be both mother and father. She can't do both husband and wife herself. And so, and men need relationships too. They're better men when they're connected to a good woman.